Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Питӗр хулинче ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗсенче йӑлана кӗнӗ пек тӗнчери экономика форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Форум кунӗсем ӗҫлӗ тӗлпулусемпе, мероприятисемпе пуян пулчӗҫ. Унта хутшӑнакансем регионсенче инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелли майсене, бизнеса аталантарма хӑтлӑ условисем туса парассине сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех экономика форумӗнче ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗн пӗтӗмлетӗвне турӗҫ. Аса илтерем, инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики виҫӗм ҫул тӑххӑрмӗш вырӑнтаччӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартупа улттӑмӗш вырӑна ҫӗкленме пултарчӗ. Кӑҫал вара иккӗмӗш вырӑнта. Пӗрремӗш вырӑна Тутар Республики, виҫҫӗмӗшне Мускав хули тивӗҫнӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Кӑтарту тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗ, электротехника промышленноҫӗ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Республикӑра туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Испанири, Германири, Японири, Сербири предприятисем Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ банксем те пирӗн республикӑра хушма центрсем уҫни паха. Апла пулсан Чӑваш Енре бизнеса аталанма пӗтӗм майсем пур. Пирӗн пӗлтӗр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн указне кӑларчӗ. Вӑл указӗпе промышленность тата инвестици фонд йӗркелерӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикин бюджетӗнче ҫак фондра пӗр миллиард та 500 миллион тенкӗ. Вӑл укҫапа, вӑл укҫа ҫӗнӗ предприятисем уҫма, кам ҫӗнӗ предприяти уҫать, ҫавсене пулӑшу пама. Апла пулсан пирӗн экономика те аталантарать, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулаҫ. Медицина тытӑмӗнче те пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Республики ҫӗршыври 85 субъект хушшинче сывлӑх сыхлавӗн ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнать. Республикӑра 2013 ҫултан пуҫласа 125 фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайнӑ. Кӑҫал тепӗр 25 ФАП ҫӗклеме тӗллев лартнӑ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси тӗп тӗллев. Чӑваш Енре ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май больницӑсем хута каяҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май больницӑсем хута каяҫҫӗ, киввисене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗсенче пысӑк технологиллӗ хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Кӑтарту куҫ умӗнче. Республикӑра нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳснӗ. Чӑнах та технологисем пирӗн вӑйлӑ, высокотехнологическая помощь тесессӗн те пирӗн аталанса пырать тесе 4-5 ҫул хушшинчен илсессӗн эпир нумай утӑмсем малалла турӑмӑр. Ҫулталӑк ҫурӑ ытларах пурӑна пуҫларӑмӑр. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин пире тӗллев лартрӗ, 2025 ҫула пирӗн 76 ҫулччен пурӑнмалла тесе. Ядернӑй медицина направленийӗпе те ӗҫсем малалла аталанса пыраҫҫӗ пирӗн сывлӑх халӑх сывлӑхне сыхлас енӗпе нумай-нумай тӗллевсем трассовой медицина пирки эпир те трассовой медицина пирки эпир малалла аталантарӑпӑр. Пирӗн Чӑваш Республикинчи экономика малалла аталанса пырать, здравоохранение малалла утӑнсемпе утса пырать. Мӗнле тӗллевсем лартнине эпир малалла та ҫак вӑйлӑхлӑха малалла уттарса пырӑпӑр. Паха апат-ҫимӗҫ те сывлӑх никӗсӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем минераллӑ удобренисемпе сайра хутра усӑ курнине, биологизаци меслечӗпе тӑпра тытӑмне ҫулсерен лайӑхлатнине каларӗ. Республика экономики, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ, ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗ, регионти пурнӑҫ пахалӑхӗ, инвестици климачӗ мӗнле пуласси ҫулсен пахалӑхӗнчен те чылай килет. Ҫул-йӗр инфратытӑмне аталантармалли майсене Михаил Игнатьев Федерацин ҫул-йӗр агентствин ертӳҫипе Роман Старовойтпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май сӳтсе яврӗ. Республикӑри ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлать. Ҫӗршыври ҫул-йӗр фончӗ Чӑваш Енри ҫулсене тирпейлесе сарма пурӗ 5 миллиард та 103 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Палӑртнӑ укҫа-тенкӗрен кӑҫал 4 миллиард тенкине региона куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Мускав кӗперне юсаса ҫӗнетме уйӑрнӑ укҫа-тенке те ӗҫе кӗртнине палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне тӗп хулари транспорт инфратытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал регионта 94 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑвашавтотранс предприяти ӗҫченӗсем 5 уйӑх шалусӑр ларчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне халӑха парӑма татса пама шантарнӑччӗ. Эрне пуҫламӑшӗнче эпир унта кайса лару-тӑрӑва тишкертӗмӗр. Транспорт ӗҫченӗсемпе Анастасия Алангина корреспондент тӗл пулчӗ. Автобуссем рейса тухаҫҫӗ, эппин предприяти ӗҫлет. Айккинчен пӑхсан пӗтӗмпех йӗркеллӗ туйӑнать, анчах шалти лару-тӑру йывӑр. Нарӑс уйӑхӗнче Чӑвашавтотрансӑн ӗҫ укҫи парӑмӗ 68 миллион тенкӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра 60 миллиона яхӑн. Хӑшне-пӗрне пайӑн-пайӑн тӳленӗ, анчах нумайӑшӗ ҫур ҫула яхӑн пачах ӗҫ укҫи илмен тесе пӗлтерет. Шалӑва тӳлесе татасса шанать. Кунта укҫа памаҫҫӗ, халь уже ҫулталӑк ытла, уже тӑватшар, пилӗкшер уйӑх. Отпуска кайса килтӗм, апрельте отпуска ячӗҫ, май уйӑхӗнче, май 27-го ӗҫе тухрӑм. И паянхи куна та отпускной та илмен, зарплата та илмен, памаҫҫӗ. Кӗрсе ытан та укҫа ҫук теҫ. Вара мӗнле пурӑнмалла? Ҫын патӗнчен пӗрмаях укҫа занимать туса илсе пурӑнаймастӑн. Ҫын вӑл куҫран пӑхса памасть. Паян илен пулсан хӑҫан паран тесе ыйтать. А ӑна мӗнле ответлемелле? Ӑна эпир хамӑр та пӗлместпӗр. Ачасем те пур, внуксем те пур. Квартплата та тӳлемелле. Укҫа тӳлеменрен ҫулталӑк пуҫланнӑранпа предприятин Шупашкарти уйрӑмӗнче ҫеҫ рейссен шучӗ 30% чакнӑ. Водительсем ҫителӗксӗр. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр министерстви пӗр ҫынна та ӗҫрен кӑларса ямастпӑр тесе шантарать. Районсенчи филиалсенче вара пурнӑҫлакан ӗҫсене чакарӗҫ. Калӑпӑр, юсава е урӑх ӗҫе Шупашкарти предприяти хӑй ҫине илет. Ҫулталӑк вӗҫне тӑкаксӑр ӗҫлеме пуҫласса шанаҫҫӗ. Ҫур ҫул ытла калаҫтаракан Чӑвашавтотранс шӑпин уҫҫи-хуппи тинех тупӑнчӗ темелле. Арканма пуҫланӑ предприятие патшалӑх пулӑшу парас тӗллевлӗ. Республикӑн транспорт министрӗ Владимир Иванов ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пире ҫапла пӗлтерчӗ. Чӑвашавтотранс компани ӗҫ ҫыннисем умӗнче парӑмсемпе татӑлнӑ. Темиҫе уйӑх укҫине курттӑмӑн тӳленӗ. Чӑвашавтотранс халӗ йӗркелех ӗҫлет. Ҫимӗк кунӗсенче те кирлӗ вырӑна ҫынсем чӑрмавсӑр ҫитӗҫ. Шӑматкунпа вырсарникун чӑвашсем Ҫимӗк кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чылайӑшӗ несӗлсен йӗркипе масар ҫине ваттисене асӑнма каять. Ҫавӑнпа ҫак кунсенче халӑха турттаракан транспорт ӗҫӗнче улшӑнусем пулаҫҫӗ. Малалла Шупашкарти автобус маршручӗсен ылмашӑвӗ пирки. Ҫимӗк уяв вӑхӑтне Шупашкарти Фучик урамӗпе Богдан Хмельницкий урамӗ хӗресленнӗ вырӑнтан Улатӑр ҫулӗ ҫине тухакан автомобильсене ҫӳреме чарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗпе тӑваттӑмӗшӗнче ирхи ҫиччӗрен пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен ҫул хупӑ пулать. Карачура ялӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ масара ҫити автобуссем ярӗҫ. Чукун ҫул вокзалӗнчен 14-мӗш автобус, вокзал ҫум урамӗнчи чарӑнуран 249-мӗш автобус тапранса ҫӳрӗ. Унсӑр пуҫне 10-мӗш тата 3-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуссем те масара ҫити илсе ҫитерӗҫ. Масара ҫити каякан автобуссем светофор умӗнче чарӑнса тӑмӗҫ. Чукун ҫул вокзалӗ ҫумӗнче тата М7 федераци ҫулӗнчи Явӑш ялӗнчен кӗрекен автомобильсене лартса хӑварма чарӗҫ. Хулана кӗрсе тухакан транспорта валли те светофор йӗркине улӑштарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрне пуҫламӑшӗнче ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Тӗлпулу Пӗрлехи Раҫҫей партийӗн регионти уйрӑмӗнче иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова та пулчӗ. Тахҫанах хускатнӑ ыйтусене хурав тупайман ҫынсем республика Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса канашларӗҫ. Тӗп хулари чӑрмавсемпе районсенчи лару-тӑрӑва кулленех курса тӑракансем ҫине-ҫине ыйту пачӗҫ. Шупашкарти Татьяна Фоминана хӑй пурӑнакан нумай хутлӑ ҫуртра лифт ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Шӑпӑрлансене 3 ҫула ҫитичченех ача пахчине вырнаҫтарма майсем тума пултаратпӑр пулсан лифта та кӑҫалхи виҫҫӗмӗш квартал валли тума вӑй ҫитеретпӗрех, шантарчӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарти пӗрремӗш ятарлӑ шкул ҫумӗнче ҫуран утмалли каҫӑ ҫукки те чӑрмав кӳрет иккен. Ансӑр ҫул ҫинче машинӑсем иртсе каясса кӗтсе тӑракансен хӗлле пулсан кӗртӗшнӗ, кӗркунне, ҫуркунне вара лачакана кӗрсе тӑма тивет. Чӑн малтанах кунта вӗренекен сусӑр ачасен. Етӗрнесен ҫурт-йӗр таврашне газ кӗртме май ҫукки нуша кӑтартать. Халӑха пайласа панӑ 76 ҫӗр лаптӑкӗнчен 25-шӗ нумай ачаллӑ ҫемьесен харпӑрлӑхне куҫнӑ пулсан та. Тата ӗмӗрхи ыйту ҫул ҫукки. Вӑрмар районӗнчен ҫитнӗ Владимир Жирнов хӑй ял-йышне хута кӗрсе сӑмах илчӗ. Тӗл пулура хускатнӑ ыйтусене ырана хӑварма юраманни куҫ кӗрет. Кӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ лайӑх ӑнланчӗ. Ӗҫ пулсан пурнӑҫ пур. Ялти пурнӑҫ вӗресе тӑтӑр тесен мӗн тумалла? Патшалӑх Канашӗн экономика политикипе ял хуҫалӑх тата экологи комитечӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑрӑва тишкерет. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса хуҫалӑхсене сыхласа хӑварма пултарнӑ ӗҫченсене паян мӗнле пулӑшмаллине тӗпчет. Депутатсемпе пӗрле ӗҫлӗ ҫулҫӳреве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса килчӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ пулсан Ҫӗрпӳри хӑш-пӗр хуҫалӑх халӑха ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫпе те, лайӑх шалупа та тивӗҫтерме мехел ҫитерет. Ял хуҫалӑхӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ 15 ҫул ӗнтӗ чӑваш хӑмлине манӑҫа тухасран сыхласа тӑрать. 15 гектар ҫӗр ҫинче 256 тӗслӗ хӑмла туса илеҫҫӗ ун уйӗсенче. Кӑҫалхи ҫураки ик эрнене юлса килнипе ку таранччен 2 метр таран хӑпарма ӗлкӗрекен хӑмла аврисене курасси пулмарӗ. Темех мар, пирӗнпе алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлекенсен шанчӑкне тӳре кӑларатпӑрах, шантараҫҫӗ ертӳҫӗсем. ӗҫченӗсем. Весенне-полевые работы. Кӑҫал ҫуркунне сивӗрех пулчӗ. Ҫер часах пиҫсе ҫитмерӗ. Ҫакна шута илсе ҫухатусем пуласран палӑртнине вӑхӑтра шайлашуллӑ тӳрлетсе ӗҫлетпӗр. Юпасене ҫӗнетсе ҫипсене карса ҫитертӗмӗр. Ятарлӑ имҫама кирлӗ чухлӗ илсе хунӑ. Пуҫтарнӑ хӑмла ҫуррине юнашарти Чувашхмельпром туянать. Унтан вара типӗтсе Раҫҫейӗпех ӑсатать. Пӗрчӗлесе тирпейленӗ хӑмлана юратарах параҫҫӗ сӑра вӗретекен заводсем. Ҫавӑнпа та ӗлӗкхилле лапчӑтса чӗркенин калӑпӑшӗ 30%. Пӗлтӗр кӑна Германирен туяннӑ ятарлӑ техника сехетре тонна ҫурӑ хӑмла типӗтме май парать. Эппин, пахалӑхӗпе чаплӑланнӑ чӑваш хӑмлине хамӑрӑн Букет Чувашии предприятиех малалла сарас шанчӑк ӳсет, терӗҫ тӗлпулура депутатсем. Тӗнчери шайри хӑмла перерабатывать тӑвакан предприяти пур. Ун пек предприятисем тӗнчере те тӑваттӑ ҫеҫ. Вот ҫак предприятипе тулли усӑ курсассӑн пӗрле-пӗрле патшалӑх пулӑшнипе тата бизнеспа пӗрлешсессӗн малашне Чӑваш Республикинче хӑмлана тата нумайрах туса илме возможность пур. Тутарсемпе алла-аллӑн тытӑнса ӗҫленипе Ҫӗрпӳ беконӗ предприяти те ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Хӑй картӗнчи выльӑх-чӗрлӗхе хамӑр патра туса илнӗ пахалӑхлӑ апатпа тӑрантарать. 5-6 ҫул каялла 200 гектар ҫӗр пулнӑ пулсан, эп паҫӑр ӗнтӗ каларӑм, паянхи кун 6200 гектар ҫӗр, эпир тата 1000 гектар ытларах хӑпартасшӑн. Ӗнтӗ пирӗн Ҫӗрпӳ район территорийӗнче анчах мар ҫӗрсем. Пӗлтӗр кӗркунне эпир Сӗнтӗрвӑрри район территорийӗнче 157 гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑвартӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир Куславкка районӗнче 600 гектар ытларах ҫӗрсем илтӗмӗр. Вӑл ӗҫсем тата малалла пыраҫҫӗ. Нумаях пулмасть ӗнтӗ ҫав Тутар енчен калас пулать, эпир Патӑрьел районне кӗтӗмӗр те кӑҫал ҫурхи культурӑсем 140 гектар акса хӑварнӑ. Уйри пурлӑха вӑхӑтра пуҫтаракан техника пекех пур ҫӗрте те ӗҫ кал-кал пырсан тупӑш пулатех, ӗненеҫҫӗ пуҫаруллӑ ертӳҫӗсем. Йӗркерен пӑрӑнмасӑр ӗҫлемелле кӑна. Тирпей те илем кашни утӑмра. Предприятие ятарлӑ ҫи-пуҫсӑр тата атӑ-пушмаксӑр кӗртмеҫҫӗ тӗрӗссипе. Ҫавӑнпа та кунтан ытла эпир иртейместпӗр. Ертӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫулталӑкне кунта 10 пине яхӑн тонна сысна аш-какайӗ туса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хальлӗхе 36 пине яхӑн сысна ӗрчетеҫҫӗ кунта. Пӗр шӑршӑ-маршӑ та ҫук. Тавҫӑрса илме те йывӑр кунта сыснасене ӗрчетнине. Куҫа курӑнман тӗллевсене маларах тавҫӑрса илнӗрен вӑй илнӗ хуҫалӑхсене куҫран вӗҫертмелле мар. Сулмаклӑрах ӗҫлеме майсем туса памалла терӗҫ ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май депутатсем. Республикӑра ҫураки ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене палӑртнин 98 проценчӗ таран акнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 8000 гектар лартнӑ. Хуҫалӑхсем ҫӗрулми лаптӑкне ӳстернине палӑртса хӑвармалла. Эппин, ӑна сутлӑха кӑларассипе тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле. Кун пирки правительство ларӑвӗнче те калаҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хуҫалӑхсенче ҫӗрулми управӗсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлесе сутлӑха кӑларассипе ӗҫлемеллине каларӗ. Типтерлӗ хутаҫсене тултарнӑ ҫӗрулмие туянма та кӑмӑллӑ. Ӗҫлекене патшалӑх пулӑшать. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал агропромышленноҫ комплексне аталантарма федераци хыснинчен 2 миллиард та 331 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 10% нумайрах. Ларура ҫынсене ҫуллахи кану тапхӑрӗнче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелли майсене те тишкерчӗҫ. Кӑҫал ҫанталӑк хӗвел ӑшшипе савӑнтармасть пулин те, шыва кӗмелли вырӑнсене хатӗрленипе пӗрех ӗнтӗ. Чӑваш Енре 14 пляж тата кӳлӗ юхан шыв таврашӗнче ятарласа уйӑрнӑ 14 вырӑн ӗҫлӗ. Тӗп хулари пляжсем ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫынсене йышӑнма хатӗр пулӗҫ. Водолазсем шыва тӗрӗсленӗ, вӑл ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах шывра ҫӑлмалли тата пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли хатӗрсемпе, медикаментсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтерӗҫ. Пляжсенче видеокамерӑсем тата полицие васкавлӑ чӗнмелли пускӑчсем вырнаҫтарӗҫ. Статистика тӑрӑх, инкексен 80 проценчӗ юханшывсемпе пляжсене хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерменнипе пулать. Хальлӗхе Улатӑр, Йӗпреҫ, Канаш, Комсомольски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Тӑвай, Елчӗк районӗсенче тата Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче шыва кӗмелли вырӑнсене кирлӗ пек хатӗрлесе ҫитермен. Ларура хулапа район администрацийӗн ертӳҫисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине, юханшывсем санитари тӗлӗшӗнчен тивӗҫтермеллине каларӗҫ. Шупашкарта професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей Олимпиади иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи колледж-техникумсенче вӗренекен студентсем килсе ҫитрӗҫ. Мӗншӗн-ха тупӑшӑва ирттерме шӑпах пирӗн хулана суйласа илнӗ? Ачасем хӑйсен пӗлӗвне, ӑсталӑхне ӑҫта-ӑҫта кӑтартма пултарчӗҫ? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Ставрополь, Красноярск, Крым, Оренбург пурӗ професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадине федерацин 50 ытла регионӗнчи чи пултаруллӑ та хастар студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта килекенсенчен кашниех вырӑнти тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫисем шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑмӑрту хӗрӳ те кӑсӑклӑ иртесси куҫкӗрет. Надежда Успенская ӗнер Шупашкара Мурманск хулинчен самолетпа вӗҫсе килнӗ. Чӑн малтанах Шупашкар илемӗ тӗлӗнтернӗ ӑна. Хула мана тӳрех килӗшрӗ. Пирӗн пӗтӗмпех урӑхла Мурманскра. Йывӑҫсем пӗчӗккӗ, кунта вара чӑннипех те илемлӗ. Ку олимпиадӑна лекнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Ӑна хатӗрленнӗ май чылай ҫӗннине пӗлтӗм. Калӑпӑр, геодези енӗпе пӗлӗве аталантарма май килчӗ. Мурманскран Шупашкара ҫитме 1600 ҫухрӑм. Пӗрисем олимпиадӑна лекме ҫакнашкал ҫула парӑнтарнӑ пулсан чӑваш пикин Анна Симаковӑн вара тӑван техникум чысне хӳтӗлеме тӳр килнӗ. Килте стенасем те пулӑшаҫҫӗ тесе ахальтен каламан ӗнтӗ. Ку чӑнах та тӗрӗс япала. Пирӗн техникумра чи лайӑх оборудовани. Олимпиадӑна эпӗ питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ют чӗлхерен вырӑсла куҫарнӑ. Тест ыйтӑвне хуравланӑ. Геодези енӗпе те чылай тӑрӑшнӑ. Эпӗ архитектор пулма ӗмӗтленетӗп. Асӑннӑ олимпиадӑна хутшӑнни вара ман ӗмӗте пурнӑҫлама хушма пулӑшу парӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, олимпиадӑна килсе ҫитнӗ яшсемпе хӗрсен тунсӑхлама пӗрре те вӑхӑт пулмӗ. 3 куна яхӑн иртекен тупӑшура хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме те, пӗр-пӗринпе туслашма та, кӑсӑклӑ экскурсисене хутшӑнма та пултарӗҫ вӗсем. Професси ӑсталӑхӗн Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадине ирттерме пирӗн региона ахальтен суйласа илмен. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗн пуян никӗсӗ те ҫакнах ҫирӗплетет. Халӗ эпир паянхи сантехника лабораторинче тӑратпӑр. Кунта вырнаҫнӑ ятарлӑ датчик тӗслӗхрен шыв илес хӑрушлӑхран хӑтарать. Халӗ вӑл мӗнле ӗҫленине эпӗ сире кӑтартса паратӑп. Ҫапла майпа прибор ҫине шыв лексен тӳрех сасӑ сигналӗ ӗҫлеме тытӑнать. Хыҫҫӑнах крантан юхакан шыв хӑй тӗллӗнех юхма чарӑнать. Кун пек ӑслӑ техникӑна вара кашни пӳлӗмрех вырнаҫтарнӑ. Студентсем вӗсемпе вӗренӳре кулленех усӑ курса диплом илнӗ ҫӗре професси пӗлӗвӗллӗ ӑста специалистсем пулса тухаҫҫӗ. Ҫакнашкал маттур яшсемпе хӗрсем хамӑр тӑрӑхра та чылай. Спортсмен, алӑсти, ыркӑмӑллӑ та яланах пулӑшма хатӗр каччӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче 8-мӗш класса вӗренекен Кирилл Блиновпа Дина Кустова корреспондент паллаштарать. Хасӑр та хастар. Ҫак сӑмахсене Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче вӗренекен Кирилл Блинов ҫинчен калас килет. Вӑл ҫакнашкал самолетсем ӑсталать. Тӗслӗхрен ҫакна вӑл 4 уйӑх хушши тунӑ. Блиновсен ҫемйи Чӑваш Ене Королев хулинчен килнӗ. Ҫавӑнпа каччӑ та тӗнче уҫлӑхне тӗпчеме ӗмӗтленет. Уроксем вӗҫленсенех Кирилл авиасудомоделировани кружокне ҫӳрет. Йывӑҫран вӗҫев хатӗрӗсем ӑсталаса тӗрлӗ ӑмӑртура хутшӑнать. Хӑйӗн ӗҫӗсене вӑл тӗрлӗ музейсене ярса парать. Сӑмах май, каччӑ хатӗрленӗ МиГ-1 истребитель моделӗ Шуршӑлти космонавтсен музейӗнче упранать. Ҫапла самолет тума пирӗн илмелле пӗр пулянка. Ҫамеккине, например, и у нас строгать тумалла. Строгать тунӑ хыҫҫӑн вӑл ҫапла форма илет. У нас шкурить тумалла, кайран лишний детальсене касса илмелле. Ку пирӗн самолетӑн ку тӗп пайӗ пулать пулин те. Аха. Тӗп пайне туса пӗтерсессӗн фанерӑран ҫунаттисене тумалла. Урапасем валли вырӑн хатӗрлесе хумалла. Хатӗрлесе хурсассӑн ураписене кӗртсе лартса деталь самолечӗ хатӗр пулать. Ҫӑмӑл мар ӗҫре Кирила Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Сергей Марков пулӑшать. Каччӑ хӗрсе кайса ӗҫлесен сехечӗ-сехечӗпе чарӑнма пӗлмест тет вӑл. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑх вара пысӑк ҫитӗнӳ тума май парать. Тӗслӗхрен, «Ҫӑлтӑрсем патне ҫул» конкурсра Кирилл иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк космонавтсен «Звезда» юхӑмӗнче пулса «Эпир ҫамрӑк космонавтсем» конкурсра хутшӑннӑ. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа вот, хӑйӗн ӗҫӗсенче техникӑпа интересленет, вара вӑл самолетсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самолетсем тата космос корабльсем ӑсталама юратать. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа эпир пӗчӗккӗн ӳссе пынӑҫемӗн, вот улттӑмӗш класра уже район шайӗнче малти вырӑнсене туха пуҫларӑмӑр, халь ҫитӗннӗҫемӗн эпир уже 2-3 ҫул уже ачипе республика шайӗнчи малти вырӑнсене тухкаласа. Кирилл е космонавт, е самолетсем пуҫтаракан ӑста пулӗ. Пире хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса памарӗ, пурнӑҫламасран хӑрарӗ пулас. Каччӑ сатур та хӑюллӑ пулнине вара Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫулла каччӑ икӗ хӗре кӳлӗре путасран ҫӑлнӑ. Кирилл пӳрте чупса кӗчӗ те калать, унта тет ачасем кӑшкӑраҫҫӗ пулӑшӑр тесе тет. Вара эпир иккӗн чупса карӑмӑр. Ҫул ҫинче. Телефонпа звонить туса пулӑшу чӗнтӗмӗр. Ҫитнӗ ҫӗре хӗрача кӑшкӑрать. Пӗр енче, тепӗр енче тепӗр пӗчӗк хӗрача кӑшкӑрать. Тӑванӗсем патне килнӗ хӗрсем ҫак пулӑма яланлӑха асра тытӗҫ. Ҫыран тарӑнӑшне пӗлмесӗр шыва кӗмӗҫ. Паттӑр каччӑпа вара ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, тӑванӗсемпе юлташӗсем те мухтанаҫҫӗ. Шкул ачисем каникула кайнӑ май ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлесе ҫитерме пушшех те йывӑрланса пырать, асӑрхаттараҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа вӗсен ӗҫӗ ҫӗнӗрен вӗресе каять. Хула урамӗсенче уйрӑмах ҫивӗчленет лару-тӑру. Кӑҫал Шупашкарта ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенче 29 ача сусӑрланнӑ. Кашни ҫиччӗмӗш инкек шӑпӑрлансен айӑпӗпе. Йӗрке хуралҫисен Ленин районӗнчи синкерлӗ кӑтартусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, эрнекунпа шӑматкун чи хӗрӳ кунсем иккен. Каникул ҫитнине шута илсе ҫул-йӗр инспекторӗсем кашни шкула тата ача пахчине ҫитсе килнӗ. Анчах та ҫакнашкал тӗлпулусенче вӗрентсе калани те усӑсӑр пулса тухать. Мӗншӗн тесен пӗчӗккисем аслисен йӑнӑшӗсене курса вӗренсе пыраҫҫӗ-мӗн. Одних из принципов должно быть. Паллах, вӗрентекенсемпе воспитательсем темӗн чухлӗ те вӗрентме пултараҫҫӗ. Ачасем, ашшӗ-амӑшӗ хушман ҫӗрте, ҫул урлӑ каҫнине, машинӑсенче ҫакланмасӑр ҫӳренине кашни кун курса тӑрсан хӑйсем те йӗркене пӑхӑнма пӑрахаҫҫӗ. Велосипед, скутер тата самокатпа ярӑнма кӑмӑллакансене уйрӑмах тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. 14 ҫула ҫитменнисен машинӑсем чупакан ҫул ҫине пачах тухма юрамасть. Аслӑраххисен те хӳтлӗх калпакӗ тӑхӑнмаллине, тумтире ҫутатакан хатӗрсем ҫыпӑҫтармаллине асран кӑлармалла мар. Ҫул ҫинче пӑхӑнмалли йӗркесем асра лайӑхрах ҫирӗпленсе юлччӑр тесе троллейбуссем ҫинче ятарласа хатӗрленӗ аудиороликсем янраттарасшӑн. Транспорт чарӑнӑвӗсенче асӑрхаттару хучӗсем ҫыпӑҫтарнӑ та ӗнтӗ. Ҫул-йӗр хуралҫисем тӑтӑшах Тимлӗ пулӑр, ачасем рейд ирттереҫҫӗ. Пысӑк фойере илемлӗ кӗвӗ янӑрать. Капӑр тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе пӗчӗк шукӑль каччӑсем вальс ҫаврӑнаҫҫӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Шупашкарти ача сачӗсене пӗтерекенсем черетлӗ сывпуллашу балне пуҫтарӑнчӗҫ. Шӑпӑрлансен пурнӑҫӗнчи пӗрремӗш пысӑк уява пирӗн те ҫитсе курма май килчӗ. Вӑхӑт пӗр чарӑнмасӑр малалла шӑвать. Пӗрисем шкултан тухса каяҫҫӗ пулсан, теприсем вара пӗрремӗш хут ун алӑкне уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем пулас пӗрремӗш класс ачисем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Шупашкарти 120 ытла ача садӗнчен пин ытла ача тӗп сывпуллашу балне килсе ҫитрӗ. Уяв каҫне хутшӑнма пурӗ пин ытла ача йыхрав хучӗ илнӗ. Асӑннӑ бала лекес тесе пӗчӗкскерсем ҫулталӑкӗпех хатӗрленнӗ, ташӑ хусканӑвӗсене вӗреннӗ, ятарлӑ тумсем туяннӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тӑрӑшнӑ, спортпа ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсене хутшӑннӑ. Эпир паян уява 116-мӗш садикрен килнӗ. Питӗ хавас эпир кунта лекнӗшӗн. Ку уява эпир питӗ нумай хатӗрленнӗ. Кунсерен эпир ачасемпе ташӑсене вӗреннӗ. Виҫӗ ташӑ паян ташлатпӑр эпир. Эпир кунта тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ, кӗпесем суйланӑ, прическӑсем туса, ҫавӑн пекех полонез, полька тата вальс ташшисене вӗрентӗмӗр. Кунта питӗ нумай ача садӗнчен килнӗ, пурте хитре, илемлӗ. Ҫак асамлӑ уявра кӗҫӗннисем ҫирӗп курӑнчӗҫ пулсан вӗсен ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ пӑлханни тӳрех сисӗнчӗ. Пепкисем текех ача пахчине ҫӳрекенсем мар ӗнтӗ, вӗсем ӳснӗ, часах парта хушшине ларӗҫ. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв. Эпир пӗрремӗш хут, пирӗн пӗрремӗш бал вӑл ача садӗнче вӗренсе тухса кӑҫалхи шкул эпир кӑҫалхи ҫул эпир шкула каятпӑр. Паянхи, паянхи кун питӗ пӑлхануллӑ, савӑнӑҫлӑ. Ҫанталӑкӗ те паян питӗ лайӑх, хӗвеллӗ. Эпир питӗ-питӗ савӑнтӑмӑр паянхи уява пире хутшӑнтарнӑшӑн. Шупашкарта пуҫласа пӗчӗккисен балне пӗлтӗр ирттернӗ. Унта 200 ытла ача хутшӑннӑ. Кӑҫал вара пилӗк хут ытларах йыхравланӑ. Ҫитес ҫул ӑна тата та анлӑрах палӑртма шутлаҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна 68 ҫул каялла паллӑ тума тытӑннӑ. Кӑҫал ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑрах республикӑн кашни хулипе ялӗнче ачалӑх юрри-ҫемми янӑрарӗ, хаваслӑ йӑл-кулӑ ҫиҫрӗ. Чӑваш Енри налук инспекцийӗнче тӑрӑшакансем те пӗчӗккисене уяв ячӗпе саламларӗҫ. Ачалӑх иккӗ килмест. Ҫавӑнпа та чи илемлӗ те таса тапхӑра асамлӑ самантсемпе пуянлатасси аслисен тивӗҫӗ шутланать. Ҫакна Чӑваш Енри налук инспекцийӗн ӗҫченӗсем аван ӑнланаҫҫӗ. Кашни ача хӑйне юратнине туйтӑр тесе вӗсем ҫулсерен ачасене халалланӑ уяв ирттереҫҫӗ. Ҫак уява ачасем кӑна мар, аслисем юратаҫҫӗ. Вӗсен хӑй вӑхӑтӗнче ытти ачасем те. Ку. уява ирттерме пирӗн республикӑри ӗҫлекен сотрудниксен ачисем 4 ҫултан пуҫласа 11 ҫулччен 200 ытла яхӑн хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене ҫак уяв ячӗпе саламласшӑн. Пӗчӗккисене вара телейлӗ пулма чӑн малтанах хаваслӑ вӑйӑ, пылак ҫимӗҫ, илӗртӳллӗ теттесем кирлӗ. Чи хакли вара, паллах, аслисен тимлӗхӗ. Ахальтен мар Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин нумай пулмасть ачасен вунҫуллӑхне ирттересси пирки ятарлӑ хушу ҫирӗплетрӗ. Ку ачасен прависене хӳтӗлемеллине тепӗр хут асӑрхаттарать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пӗчӗккисен пурнӑҫне телейлӗ тума хистет. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Семен Макаров чӑн-чӑн паттӑр. Граждан тата Советфин вӑрҫине хутшӑннӑ вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Берлинах ҫитнӗ. Унти пӗр ҫапӑҫура йывӑр аманнӑ. Тивӗҫнӗ наградӑна вӑл алла илеймен. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн 72 ҫул иртсен Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орден докуменчӗсене республикӑри военкоматра унӑн тӑванӗсене ҫитерсе пачӗҫ. Ашшӗ фронта тухса кайнӑ чухне Ксения Макарова ҫулталӑкри ача пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫемье пуҫне вӑл урӑх курман. Ашшӗ пирки Ксения Макарова амӑшӗн асаилӗвӗсем тӑрӑх ҫеҫ пӗлет. Эпӗ аттене улттӑмӗш класра шырама пуҫланӑ. Патӑрьелӗнчи военкомата пӗрмай ҫӳреттӗм. Тупӑнсан тӳрех пӗлтеретпӗр тетчӗҫ. Эпӗ ӑна паянхи кунччен кӗтнӗ. Тинех кӗтнӗ кун ҫитрӗ. Ксения Семеновна аллинче ҫывӑх ҫыннин докуменчӗсем. Кинеми савӑнать, ҫав вӑхӑтрах хумханать те. Нумай ҫул чуна ыраттаракан ыйтусем тинех пӑчланчӗҫ. Ксения Макаровӑна ашшӗн докуменчӗсене шыраса тупма военкомат ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ку ҫӑмӑл ӗҫ мар. Архивра чылай хута тупса тишкерме тивнӗ. Таҫта та шырарӑм, ниҫта та ҫук. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ те ҫук вӗт-ха. Хӑрах куҫпа та пулин курасчӗ. Ксения Макаровӑна ашшӗн сӑнӳкерчӗкне шыраса тупма та шантарчӗҫ военкомат ӗҫченӗсем. Шупашкарта гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче чӑваш тата тутар ӑсчахӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хурӑнташлӑ икӗ халӑха пӗрлештерекен страницӑсем сахал мар историре. Анчах та паянхи кунччен уҫҫи-хуппине тупайман ыйтусене пӗрле сутса ямасӑр хуравлаяс та ҫук, теҫҫӗ вӗсем. Пӑлхар историйӗ тутар тата чӑваш ӑсчахӗсене нумай ҫул тавлаштарать. Кӳршӗлле пурӑнакан икӗ халӑх хӑйне пӑлхарсен тӑхӑмӗсен шутне кӗртет. Паянхи кун туслӑ-варлӑ пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсем тӗрӗслӗх шыраса тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хурав тупайман ҫивӗч ыйтусене хускатаҫҫӗ. Анчах та ҫакна малашне уйрӑмшар мар, пӗр сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе ямалла теҫҫӗ истори кустӑрмине йӑнӑш ҫулпа ярасран шикленекен ӑсчахсем. Чӑваш Республикин гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне ҫитнӗ хӑнасем хӑйсен ҫичӗ томлӑ пулма тивӗҫ истори кӗнекипе паллаштарчӗҫ. Эппин, тишкермелӗх пур. Кӳршӗ республикӑра ӑслӑлӑхсен академийӗ ӗҫлет. Маржани ячӗллӗ истори институтӗнче те тутар халӑх кун-ҫулне тарӑннӑн тишкереҫҫӗ. Патшалӑх тивлечӗпе укҫа-тенкӗрен хӗсӗк пулманран вӗсем истори ҫеремӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене айккинчен сӑнакансене те явӑҫтармаллах терӗҫ хӑнасем. Эпир пӑлхарсемпе, ытти ҫӗршыв тӗпчевҫисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Шел пулин те чӑвашсемпе хальлӗхе унашкал ҫывӑх мар. Кӳршӗллӗ пурӑнатпӑр пулсан та. Пирӗн пӗрлехи историе, паллах, пӗрле тӗпчемелле. Малтанлӑха семинарсемпе конференцисем ирттерсен аванччӗ. Эсир уйрӑммӑн, эпир вара уйрӑммӑн ӗҫлесен истори ыйтӑвӗсене татса параймастпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Шупашкар юханшыв портӗнчен Атӑл урлӑ каҫакан теплоходсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Пӗлтӗрхи пекех вӗсем Сосновкӑна тата Атӑлӑн сулахай ҫыранне ҫынсене турттараҫҫӗ. Билет хакӗсем те иртнӗ ҫулхи пекех. Пӗр еннелле кайма аслисен 65 тенкӗ тӳлемелле, ача-пӑча билечӗ 33 тенкӗ тӑрать. Пӗрле пысӑк кутамкка пулсан тата 40 тенкӗ кӑларса хума тивет. Шупашкарти юханшыв портӗнче ӗҫлекенсем ҫакна асӑрхаттараҫҫӗ. Караппа ҫӳреме кӑмӑллакансен шучӗ ӳсес-чакас пулсан е ҫанталӑк чӑрмавсем кӳрсен расписанире улшӑнусем пулма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫулҫӳревсен кӑҫалхи йӗркинче тепӗр улшӑну пур. Куславкка-Волжск маршрутпа ишекен кимӗсем пулмаҫҫӗ. Ку вӑл Куславкка хулин хыснинче ҫак рейса тытса тӑма укҫа-тенкӗ уйӑрманнипе ҫыхӑннӑ иккен. Атӑлӑн Мускав ҫыранне ҫӗнетеҫҫӗ. Реконструкци виҫӗ ҫула тӑсӑлӗ. Ҫулталӑкра мӗн тума ӗлкӗрнине тишкерме ҫак кунсенче Атӑл хӗрринче тӗрӗслев ушкӑнӗ пулчӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта кунта тротуар, велосипед, машина ҫулӗ хатӗрлесе ҫитернӗ, ҫутӑ хунарӗсене улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне проектпа Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче уҫӑлса ҫӳремелли 5 ҫухрӑм тӑсӑлакан аллея, спортпа культура, пляж лапамӗсем, аталану лаптӑкӗсем пулӗҫ. Тӗп хулара пурӑнакансемпе хӑнасем юсавӑн пӗрремӗш утӑмӗсене кӑҫал ҫулла хак пама та пултарӗҫ. Чӑваш Ен 97 ҫула ҫитнине уявлама хатӗрленет. Республика кунӗ ҫывхарнӑ май йӗркелӳ комитечӗ уяв программине тӗплӗн пӑхса тухрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ 24-мӗшӗсенче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем 10-мӗш экономика форумӗ иртӗ. Хальлӗхе Раҫҫейри 15 регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Ӗҫлӗ тӗлпулусенче ют ҫӗршыври предприятисемпе банк делегацийӗсем, Федераци Канашӗн членӗсемпе Патшалӑх Думин депутачӗсем хутшӑнӗҫ. Форум лапамӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тата наци библиотекинче вырнаҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ӗҫлекен усламҫӑсем хушшинче «Бизнес-успех» премийӗн ҫӗнтерӳҫине те палӑртӗҫ. Ҫав кунах «Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну» курав уҫӑлать. Хальхинче строительствӑпа архитектурӑна, электротехникӑна, тирпейлекен тата ҫӑмӑл промышленноҫа, массӑллӑ информаци хатӗрӗсене, сывлӑх сыхлавне халалланӑ экспозицисем вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе унта 98 компани хутшӑнма палӑртнине пӗлтернӗ. Ӗҫлӗ хутшӑнусемпе пӗрлех халӑх пултарулӑхне, йӑли-йӗркине халалланӑ программа та питӗ анлӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ 24-мӗшӗсенче Шупашкарти кӳлемӗшре тӗнчери фейерверксен фестивалӗ иртет. Шупашкар, Питӗр, Симферополь, Екатеринбург тата Баку хулисен ушкӑнӗсем тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе чӑн-чӑн шоу кӑтартӗҫ. Халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем уяв колоннипе утса тухӗҫ. Ал ӑстисем этнокультура аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене ҫавра сӗтелре сӳтсе явӗҫ. Раҫҫейри пин ачана пӗрлештернӗ хор «Анне монуменчӗ» умӗнче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартӗ. Республика кунӗн уяв лапамӗ ҫавӑн пекех Пӑрачкав районӗнче те пулӗ. Унта регионсем хушшинчи Мордва пултарулӑхӗн «Арта» фестивальне, бензин пӑчкӑпа йывӑҫ касакансен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвне ирттерме палӑртнӑ. Уяв ҫине тепӗр уяв. Ҫӗртмен пӗрремӗш кунӗнче Чӑваш наци телерадиокомпани те черетлӗ ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнать. Тата куракансемпе пире итлекенсене те савӑнтарать. Хӗпӗртемелӗх икӗ сӑлтав. Пӗрремӗшӗ. Наци радиовӗ хӑйӗн хумӗсене ку таранччен ҫитеймен районсене илсе тухӗ. Иккӗмӗшӗ наци телекуравӗ паянтан «Орион» текен спутника тухать. Сакӑр ҫул каялла янрама пуҫланӑ Чӑваш Ен наци радиовӗн кӑларӑмӗсем 105 FM тата 72 те 41 УКВ хумсемпе республикипех сарӑлаҫҫӗ. Ҫавах та хӑш-пӗр районта вӗсен хӑвачӗ ҫителӗклех пулман. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа вара Чӑваш наци радиовӗ республикӑри хыпар-хӑнара FM 106 та 7 хумпа Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Ҫӗмӗрле районӗсене илсе ҫитерӗ. Чӑваш наци телевиденийӗ савӑнмалӑх сӑлтав пур. Раҫҫейри чи пысӑк спутник операторӗсенчен пӗри ӑна хӑй хӳттине илет. Паянтан пуҫласа спутник телевидени «Орион» компанин телекарта абоненчӗсем те пирӗн куракансен йышне кӗрӗҫ. Чӑваш Республикинче тепӗр 70 пин ҫемье тӑван чӗлхепе янракан телекӑларӑмсемпе савӑнӗ. Ҫӗршывӗпе вара телекартӑн 3 миллион ытла абонент. Эп хам та ҫак Орион Экспреспе усӑ куратӑп. Вот ӗнер пӑхап та ҫӗрӗпе, кунӗпе ҫак передачӑсене пӑхса лартӑм. Тӗлӗнмелле уяв вӗт-ха чӑвашсемшӗн. Тата мӗн калать, тепӗр уяв ӗнтӗ июнь 15-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутайра наци радиовӗ уҫӑ хумпа калаҫма пуҫлать. Хальхи вӑхӑтра эпир илтейместпӗр ӗнтӗ. Ҫак Сӑр тӑрӑхӗнче Етӗрнесем те, Чутайсем те, Ҫӗмӗрлесем те лайӑх илтеймеҫҫӗ. Радиона хамӑр районта 15-мӗшӗнчен пуҫласа итлеме пултаратпӑр. Ҫак кунсенче чӑвашсем пурӑнакан регионсенче Акатуй уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче пулнӑ хыҫҫӑн Тюмень хулине ҫул тытрӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем, радио хастарӗсем Алексей Ивановпа Ирина Лампасова тата Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Зоя Яковлева. Мурманскран Байкал таран ятпа иртекен Акатуя Чӑваш Енрен тухса кайнӑ делегаци ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Тюмень хулинче пулчӗ. Уяв халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ ҫумӗнче йӗркеленчӗ. Акатуя регионти ҫичӗ район хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех виҫӗ хула, вӑл шутра Екатеринбург тата Нефтеюганск. Паянхи программа та ҫав тери анлӑ. Чи малтанах ӗнтӗ куракансем эсир курма пултаратӑр, ҫакӑнта куравсем ӗҫлеҫҫӗ. Ирхине 11 сехетренех кунти вӑхӑтпа килсе курма пулать ӑсталӑхне, чӑвашсем мӗн тума пултарнине. Каярах вара уявра тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем те пулаҫҫӗ. Ачасем валли ятарласа, аслӑ ҫулхи ҫынсем валли ятарласа. Илемлӗ концерт та пулӗ Акатуя пуҫлӑпӑр пуринпе те пӗрле. Унсӑр пуҫне. Каласа хӑварас килет, Чӑваш наци конгресӗ те ятарлӑ программӑпа савӑнтарӗ Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсене. Тюменьри Акатуя Чӑваш Енри делегацисӗр пуҫне Раҫҫейри тӗрлӗ регионсенче пурӑнакан чӑвашсем килсе ҫитрӗҫ. Встречайте делегацию из города Екатеринбург! Ҫак ҫул ҫӳревре куратпӑр пирпе пӗрле нумай-нумай регионсан. Кунта Крымран та пур, Чулхуларан та пур, Чӗмпӗртен те пур, Сарӑтуран та пур, ытти ытти ҫӗртен. Пирӗн тӗллев, тӗп тӗллевӗ чӗлхене упраса хӑварасси, йӑла-йӗркене, культурине упраса хӑварасси, упраса хӑварасси анчах мар, малалла вӑйлӑ туйӑмпа чӑвашсем пӗрле пухӑнса хамӑр культурӑна ҫӳлти шая ҫӗклемелле пирӗн. Эпир куравсемпе малалла паллашатпӑр. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ хамӑр ҫумра чӑвашсене курма, чӑваш юнлӑ, чӑваш чунлӑ ҫынсемпе паллашма. Эп хам Сӗнтӗрвӑрринчен. Сирӗн Сӗнтӗрвӑрри ятлӑ ял пур? Ҫук, Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрринчен. Хӑш ялтан? Пӗччен хыртан. Айтӑр саламлатпӑр пӗччен хырсене. Пӗччен хырсене салам. Паянхи Акатуя чӑнах та халӑх йышлӑ килсе ҫитнӗ. Тӗрлӗ хуласенчен, тӗрлӗ ялсенчен чӑвашсем кунта пӗрле пуҫтарӑннӑ, пӗр тӗвве ҫыхӑннӑ. Ҫак самантра вара эпир Екатеринбург хулинчи чӑвашсен культура автономин пӗрлӗхне куратпӑр. Пилеш ушкӑн пирӗн умра. Сисӗмӗр аван. Ирех тӑрса тухрӑмӑр та ултӑ сехет килтӗмӗр. Ну вот, ҫитрӗмӗр сирӗн пата. Ҫулӗ такӑр пулчӗ? Такӑр пулчӗ. Чӑвашсене юратни, хӑвӑр халӑха чунтан хисеплени. Сире юрататӑпӑр хамӑр халӑха, чӗлхене. Ой, пахчи, сад пахчи, йӗри-тавра улмуҫҫи, йӗри-тавра улмуҫҫи те пирӗн тӑвансен чун уҫҫи. Малалла вара ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑма хыҫа хӑварса Чӑваш Ен делегацийӗ Красноярск тӑрӑхне ҫул тытрӗ. Алексей Ивановпа Ирина Лампасова пулӑшнипе эпир те ҫитсе курар-ха унта. Красноярск хули чӑвашла Хӗрлӗ Ҫыр халӑхсен хушшинчи культура центрӗ. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗ эпир вара шӑпах та ҫакӑнта, наципе культура центрӗнче. Тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх хушшинче чӑвашсем те кунта пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӗҫ-пулӑм шӑпах та ҫак вырӑнта пулса иртет. Чӑвашсем тӗрлӗ мероприяти туса йӗркелеҫҫӗ шӑпах та эсир куракан вырӑнта. Эпир те вара хамӑр та ҫитсе куртӑмӑр чӑваш делегацийӗ, Чӑваш наци конгресӗ тата ҫавӑн пекех Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ ҫак центра ҫитсе курчӗ, мӗнпе ӗҫленипе паллашрӗ. Каярах Красноярскри халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче ҫавра сӗтел иртрӗ. Красноярск чӑваш наци культура автономийӗн ертӳҫи Геннадий Храмов тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗ. Автономи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. 1991 ҫулта Красноярск хулинчи чӑвашсен обществӑпа культура пӗрлӗх тунӑ. Унӑн пӗрремӗш председателӗ Юрий Елизаров пулнӑ. 2000 ҫултан Чӑваш наципе культура автономине Геннадий Храмов ертсе пыма пуҫланӑ. Красноярск тӑрӑхӗнче 11 пин чӑваш пурӑнать. Рейтингра чӑвашсем ытти халӑхсем хушшинче улттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Красноярск тӑрӑхӗнче ҫичӗ чӑваш ялӗ пур, 22 пултарулӑх коллективӗ ӗҫлет, виҫӗ чӑваш музейӗ, икӗ библиотека, пӗр фонотека пур. Пӗрлӗх пайташӗсем 25 ҫул хушшинче чӑваш чӗлхи, чӑваш культури, Акатуй чӳклеме уявӗсене ирттерессин шайне ҫӗклеме пултарнӑ. Ку ӗҫ пулӑма 6000 чӑваш хутшӑннине те палӑртмалла. Чӑваш чӗлхи вӗт тӑван чӗлхе. Вӗсем эпир илсессӗн кам вара ертсе пырать чӑваш йӑла-йӗркисене? Ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвармалла вӗт. Йывӑр, конечно, йывӑр тесе юлса пыма йывӑр. Чӑваш наци конгресӗ аякри чӑваш автономисене, конечно, пулӑшса пымалла. Хаваслӑ тӗлпулу Красноярскри Максим Горький ячӗллӗ патшалӑх педагогика колледжӗнче Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем йӗркеленӗ савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Хамӑр телерадиокӑларӑмсенче аслӑ ҫулҫӳрев пирки татах та каласа кӑтартӑпӑр-ха. Ытти хыпарсемпе те тӗплӗнрех паллаштарса тӑрӑпӑр. Пӗрлех пулар. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.